Kuv yog Suav Lis, kuv ua hauj lwm muaj life insurance los yog kev tuav pov hwm. Kuv muaj license rau ntau ntau lub xeev. Kuv tus license yog 0I94499. Yog hnub no koj thiab koj tsev neeg tsis tau muaj ib qho kev tuav pov hwm los yog ib phau life insurance rau koj tsev neeg, txhob ua siab deb hu tuaj rau kuv ntawm 209-430-3971. Kuv yog Hmoob, kuv hais tau lus Hmoob, kuv hais tau lus Meskas. Kuv tuaj zaum uas twb zoo qhia koj kom koj to taub txog tej kev tuav pov hwm uas koj yuav yuav coj los npaj rau koj lub neej yav pem suab. Ua ntej tshaj plaws no thov ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej twb txhawb nqa kuv los tau 17 lub xyoo no lawm. Cas kuv los txog koj los ua dab tsi ntawm koj na? Kuv tseem sau nplooj ua ncuav. Koj sau nplooj ua koj yuav zom ncuav los? Zom ncuav Hmoob. Koj nplooj dab tsi os? Nplooj ntse. Nplooj ntse koj mus nqa qhov twg los? Cog nraum vaj. Los. Cog nraum vaj, nplooj zoo zoo. Nplooj zoo sis koj so koj ntshe tsis ntxim huv pob. Cas koj mas so? Lo lo av, nyob nraum zoov ces. Ntub dej, koj muab ntxuav tais tsuas lo av cas. Tseem lo lo av kuv thiaj li muab ntxuav, ces kuv thiaj muab so. Tsis lo thiab tab sis mas tej zaum cua tshuab tshuab ces cov Kuv muab ntxuav dej ntub ntub dej koj so los. Cov khib nyiab. Tso kom huv pub kuv noj muaj av ces. Tej nyuag Hmoob ntoo ya los ces muaj plua tshauv ces muab so. Es koj ua nplooj koj mus zom ncuav qhov twg no? Zom tim phab ntsa tim. Zom tim phab ntsa. Mus zom thiaj kom koj zom cam. Tsis to taub, tsis to taub mov tsis tau siab. Mus saib koj mus zom ncuav li cas. Muab koj cov khoom tso mam. Nws saib, nws saib TV nws nqhis ncuav nws los zom ncuav nplawm. Loo li kawg tu siab kawg yom. Nws noj los yuav tsum tau ua thiab yom. Tab tom mus tshawb tus hniav coj los rov rau hauv, cas yuav txawj lauj yom. Ces lub hau npog no. Peb tus yawg no cub mov ua ncuav, cas koj cub ntau luaj yawg. Qe nyob qhov twg thiab? Nws muaj cub qe hauv koj thiab ntag. Muab qe rau hauv no. Ob lub os. Muab lub tais los tso rau, muab lub tais los cug. Ntsaws ob lub tab sis xyov ib lub khiav twg lawm. Nrhiav kom thoob hais. Lawv tseem cas thaum kuv zom kuv muab lub niag ib los spray hwb, koj tso qe thiab. Mas mas. Tsis pom ib lub qe lawm ne. Tso koj cov mov noj tas los? Ib lub qe khiav twg lawm? Ob lub, ib lub, txawj khiav thiab os, cov qe no khiav rau tom no ua ua. Cas ntxim qab lauj, tseem yaim tes tib si os. Qe no txawj khiav, kuv twb tso ua ke, ib lub tseem khiav rau tom puav cov mov. Qhov qe ua dab tsi mas? Qhov qe kom txhob lo tes. Rau qhov nej tsis muaj daim i, ces nej tsis muaj cov tsuag tsuag i. Cov kuv pom lawv siv lawv yuav cov tsuag ces peb yuav tsis tau cov tsuag. Muaj cov tsuag tab sis mas koj twb tias koj tsis xis cov tsuag no ne, tsw phem tsis muaj roj ne. Ua Hmoob tus tais os, tau dej txias. Tab tom tev qe yuav coj mus zom ncuav li Hmoob style os. Koj tev qe mus zom ncuav, koj coj muab qe ua dab tsi mas? Tev qe muab coj mus pleev tes. Los. Nws tab tom mus daus nws cov mov, nws coj los. Ready los? Mov rau hauv no lawm. Nws yuav tuav hauv av na. Ok, zos zos. Zos lawm ntag ne. Tau noj yom. Ua cas hnub no koj ho tau zom ncuav koj na, koj khi los? Nej tsis zom pub yus noj ces yuav tau zom. Es saib kuv lub hau a, ua cas koj ho tuaj zom, koj ho zom nyuam koj ib leeg noj. Nej tsis zom pub peb noj los, peb yuav tau zom peb. Koj yuav tau zom nyuam yom. Yuav noj vim yus twb muaj ob txhais tes thiab ne. Yuav noj mas ua yus, tsis kam ua ne. Peb tsis zom. No peb muaj dab lawm peb mam ua li no. Zom ces zom yooj yim yom. Seb tus no nws pom Hmoob, nws pom hauv YouTube tim Hmoob Nplog lawv tuav tuav ncuav noj na es nws tias, o, cas nws xav noj ncuav na es kuv kom nws mus zom nws. Nqa diav los do mas, koj tsis nqa diav los ib pliag kuv kub koj tes. Cas nqa tus loj luaj hev, tsis muaj tus me os. Mov ntshav. Tus no tab tom zom ncuav nplej ncuav nplaum noj, cas koj tso nws puv puv os. Puas tau zoo? Tsis tau, nyuam qhuav pib thiab los. Tau ua li cas nws ho kiv na? Qhia koj ntas qhov twg? Ua los. Koj mas zom ncuav yooj yim tiag yom thaub yom. Thaum peb tsis zom los koj tsis nug leej twg pab li os, koj txawj cub mov thiab koj txawj zom ncuav li koj thiab ne yom. Peb muaj muaj. Txawj cub mov, mov nkoj los luag txawj, mov lauj kaub los luag txawj. Koj lub zom ncuav koj yuav qhov twg na? Yuav hauv tab laj mog. Yuav tab laj los? Yuav pem tab laj San Fran. Nws yuav pem tab laj San Fran no na. Yuav pem tab laj San Fran, lub tab laj San Fran Suav pem Stockton. Puas yog los muaj? Muaj ntau li ntau. Puas tau zoo saib saib? Tau. Tau zoo. Tsis tau zoo li. Puas tau zoo na? Zoo ntag. Tau noj los? Nqa kiag, keej tas tas, poob tuaj. Tau noj ntag. Rov qab tuav dua los? Tshuav qhov rov qab coj los tiv kiag rau hauv, ces rov qab tuav. Tuav zom me me no ces tau noj tiag yom, ub puv zog yom, txhob nias nias. Tau ntag. Tshuav ib co thiab los? Tshuav ib tsu thiab los? Ub, keej tas tas. Tsum cub los? Tsum cub ib qho ntxiv thiab los. Koj muab nws dov dov, es ua cas ho muab nws dov dov no? Es puas nplaum a? Hais lus tsis ntsia tej no. Nplaum tas li, luag tias yuav nplaum no nplaum tas li. Yuav nplaum ntag. Muab qe, koj twb koj cov qe, ke ua ke yaim tes puas huv os? Huv los? Txhob tso saum rooj mas. Muab nplooj tso ces muab qhwv tij sab ib mas. Ntuj, cas nim khav khav txiv tuav ncuav yus noj yom. Keej tas tas, tau noj. Daim nplooj me kuj ua lub me xwb. Txhob lub loj koj daim nplooj ntim tsis tag mas. Loj nrau koj txiv, nplooj ntim tsis tag. Ntsia daim nplooj na ces ua lub me os, ces koj me aiv xwb. Ua cas koj ho nyiam ua yam nplooj koj los qhwv na? Qhwv thiaj tsw. Koj qhwv kom tsw tsw qab los? Tsw qab. Cov koj yuav tsw qab ntag. No mas thiaj tsw nkaus li tim ub nplooj ntse. Cov koj yuav pom yog nplooj ntse mas. Cov no yog nplooj ntse Amelikas. Ua yog, yog koj qhwv zoo luaj li os. Cov no mas yog nplooj ntse Amelikas os. Tsob num ntev yoj no nplooj ntse Amelikas. Tso pem toj es tej quav tau nplooj los zoo pem toj mas. Ua yog, twb muaj nplaum koj es tsis tau os. Tus no nquag nquag, hnub no nquag lawv zom ncuav lawv noj peb tsis zom. Thub lab zov tsis, nws xav xav noj ncuav nws pom lawv noj nws xav noj. Ces yus tuav yus xwb mog. Tso pem toj es tej qhwv tau, cas rau qhov koj qhwv tej lub ncuav loj rau koj txiv. Muaj cav zoo zoo zom yus nqhis ces yus tuav yus. Yus zom yus xwb los? Cov poj niam no lawv tsis tuav yuav yus noj, yus tuav yus noj yus. Koj zom ncuav pom yooj yim thiab os. Yooj yim npaum no muaj lub tuav tib si nyiam. Nyob li tim ub tsuas tau ob leeg tuav thiaj tau. Koj ib leeg zom koj los? Ib leeg zom yus cub mov ces yus zom yus tuav yus. Yooj yim npaum no. Tej lub no mas twb phwj phwj os koj txiv. Ces koj cov no koj tseem ua phwj phwj no na. Ho koj muab ua ntais ib qho cia, loj dhau os. Tus thaub no puab nyuam haib kawg. Rau qhov me koj hab ces, es koj twb tsis muaj nplooj ne, koj yuav muab tso puab ntxiv no. Hnab ntim mov, ua pom qab. Saib na, pom qab na. Qab tas tas. Ub, cas niam xis noj ncuav nplaum. Tas los? Tas no lawm, kuv tuav los xaus li no lawm. Es leej twg ho xav noj ncuav no los ho tsis muaj dab no los ho cub mov es kuv qhia nej mus yuav lub dab no tuaj tuav na. Tuav yooj yooj yim xwb, peb yog txiv neej twg twg noj ces tuav yooj yooj yim xwb. Tsis tas tos cov poj niam li na. Yus nqhis ces yus tuav yus li kuv tuav no xwb. Ua tsaug rau nej pab saib os.